Well, dar nó instant chláir come to your senses bhí an bochtanacht agus an gantainna sin le fecail go farsing de ceantar híon ag an am le linn na fiidí. Agus déir tú híon nachró an til folitiúil an ag an am le go in leis sin. Mar sin céan dóí dar lása a bhúnlaí an bochtanach agus an eisimarcha sin síal an phobal I gona mara. Ja, beidir go rum a rutín be crua, mar an er a chuinen muidir, chuinen idir fi sé ar annach chéir bliana héis bunún stát. Bud said hí dicrochttaí an sal hánig rialtas segan héin, hí dicrochttaí an nuair a hánig rialtas segan héin, ach cinnti darafa siad an dram I ba feide amach imol na tíre I ba feide ó láthir na cóchta am le lia an dramas an bewachte a rathala akkel agus belú a ra éan chinál kangel akub le bunecht na kochta. Wo is ní an tiche mór an an a felmach I mór an. Biniad an dram a beú a vi a marachtal le vegan. Kecher woon le sin mit will stoi an rud beú naar hannig een berle stech. Gur waid an réilge mar jou nar wach clocht na kochta is dói leis an dramse a bhí in de gúning hiúsin Atlanti tíchéir go bhile mór na gaiileh agus mar jou leis sin gur hánig an réilge slán bhealach na hánig an áchéile. Well, bhí tos ag arc siar sa déanarmh ag curtú de hailí híon agus bhí sínta mothúánach deit agus fiú dúsa ag garcar an chláir bhí sé cíine ag garcarta ag cíine. A chuí sé go mór I bhaim artsa agus tú ag gol ag sa garc tríd na cápaisí seo agus nar hánach tú ar do winter híon agus an dóigur lín siad san amach an déanarmh mar inéalaigh a bhí sé fad scrífa inéalaigh acu agus ní rud cho kitchenta sin fiú in san géaltacht ag an am. Ach is dói gur léirí sé an mass agus an brod a bhí acu den seang agus ggóil se go fóil mar sláire I de hailí agus tse sin siar a wad. sé tá gára din sin I dúspáide an chuine agus hí mu a réiteach lein chláid hí an idirn léúcháin arálam bud a bíse tagam moch an láidir an cí ar a ecin tú fuirim dohaintris me héin sin Agus níor me chu síime beham mar a ní hin an cinál duine lé go handú chuirbe. Os mar se seag pléite afléite ní hechi goléon scéal má míach núga le léimsach sa bhuiire. Ach bhealach chin nuair a chunig me fuidir me déanaide, bhí sé ar nús go bhfuil duine cínt a gúil mo chin me. Agus hánig an racht ma hoáintse. Ní is an pósceb as a dánig se. Nára súl beham leis. Made le ceist na gailge. I ríist. Bala ar a bhuiir na bhíon bhaintse, agus cá mé doháil a bhí sé an anha. Ach bhí sé rá se den chiad déanáirih ina roideis ag daine éon amach an gailge. Agus hí mé hen cinnal can súla san éir ará, it's cumma. Siad muitir na gailteachta níra an kangel idéalaach acu le gailge níra éidechas gailge an ag an an hí síl na hefigúachta a lugaméla. Cefagin an díismailge, líon siad amach a méla, líon cholachan amach, tá sé soft decuid curfinéir go bhaint na gailteach do fuirim líon amach an éilgus látainneha, na baklan éidir fi sé. Agus ach net dúft me sé dit me they would have filled it out in English is bear the university because they were illiterate. Mention on níl bant be sinlis vi leef geskrief ag glóraku ach ní het leef geskrief. Na gail vi an lausse gail geskrief se meile. Agus vi aanianta sam nu chanig me go an gailge is skrief mointir a líon se amach an irim vi aanianta sam go an gailge is skrief líon go leor gomochuid go moch gilte amach an éidirm is tuairisc I bhíarú ar an déanairih ní waters an slunne caiitianta béle nó taiisteach an caiitianta béle thuairisc. Agus cho sé sinnig gan arm. Níl is an fóstáiln scéil be héin I líanamacha a duine cin teile I líanamach óba ach cho sé gan arm go rá agus níras an cehéad duine I líanamach an éilge as an éon faoin géad go fphobal na tíre.
i chin an déanairih éliana an ilge go muintir hain é amach. Yeah, well is do bro.